Jirikin deng along truck plane hoop kang hua theng pi kinep. Lahorijan petrol post along cartoon pharohini ra ingkoi aron rea hor kinep dun. Pherangke Emmanuel Tiso bangso appear thepen chewoi tanglo. Karbiang long life ke langara do ana phansita mi karbiang long life abitunga hin pen rong kera kardom nang pajireklo kardom. Tangte pinya dawa birta long pen ilisami mirina hansepi pinya birtang ton pen arjuponik tha. Jirikindeng police station arlo rong chejeng adung ke damtang arkoi ni phai ke thom aniwe jirlo apor theng pi kang hwa truck ke nep dun long. Kang hwa theng pi truck along kar thang hu ba jok truck abang ke patuji aphan bor ilo. Bonta ingnam rai ko masai khia tum kiri ka chepadu ka jok nepon long lok lo kidam tanga chiklo mukro long thengpi kang hua tum lapen ingnam rai ko masai khia tumang bong hele ka che abdura jok bang troka tum apran dam nang lo bang so phi anta kang hua tum kang ton chikalisi atra ka truck pen thengpi kang hua sai claim bom lang ke pachini pona teng polo te kidam tang arkoi ni phai ki thoma jo jirlo pora hut southern range kheronia sai khia tum patrolling ke dam bom hut atheng pi kang hu at truck along kar thang ahut ihuma truck pen nepon long lo bangso gari ke neblong ahut kang hua tu mabang ke adima long pen kat long et ingnam rai ko masai khia tum pen ke than pona tengki thengpi kang hua truck dambom pu birta joy pen long si men range office pen moni damsi penangana dim rita lepon bonta long le det lo aphi arphega jo an ridamsi a number ka via saktimana truck along thengpi kar thang hua truck nepon long lopusi than pachini pon lihat আমার সারা কো আমি মানে সারা পয়সা আর মানে ইনফরমেশন পাইছে আর মানে গাড়ি ঘুমাইছে বলে তারপর আমি ইয়ার পর রাতে 9 বাজে গুছি ইয়ার পর গোপরা রাতে 3 বাজে এনেকা আমি গাড়ি ধরিছো আর মানে জিরিকিনি এরিয়া রংকি এরিয়া আর আমি গাড়িখন মানে অকুপাই কৰি লৈ আনিলো গাড়ি খাৰণী অফিসত গাড়িৰ নম্বৰ আছে নেকি নাই কোনো নম্বৰ নাই কি কাট পাই itu makisal ase makisalar kumari ase kheroni pen mohanteron karbeng long live kidamtang arkoi ni phai plia da por phai pho por malom dilai police station angkang kido lahorijan petrol post along kai kia son ke ton kilang la pen towar pi ka kuruk dun ahut humni tata yodha garia long pen aron ri pen ke pon ahor ke air kinep dun long Bangso puthak Lahorijan petrol post in charge Jiten Gogoi pen ang ke pachini pona tengke labangso ahor hojai pen sike wan la pen kohima an ke pali jia phansi ke mang pon padu pon pusi than pon bonda rai ko masai khia tum kiri ka kurga sai ke denga hutsi NL07 AA 1731 pen AS01 PB 3829 atrak long butia cartoon long ke patu joy aron re hor nepon long lo labangso ahor Hithia long anam laki lak troxian dak doji lapen la so sai lang no kachirap bang ki thoma tuma phan niap inang kon chek loputa nang pachini don bangso aron repen ke pona truck lapen kachirap don bang ki thoma tuma phan no namat dilai police atum che pari deng kon si dilai police station along si thapon thot lang puta pachini pon thi dilai pen bijoy rongpin karbeng long lai Bokajan sub division angkang inut kimisen lapen kacepaduk krup abang phu pherang ke klem bang kalitang Emmanuel Tiso labang so pier thepen che osi sining hemreng me che voi tanglo Kalitang Emmanuel Tiso alangli arta ningkan klikeban si do iglang alangli pinnangarani pen apogalong akiso cholong loksi keso sitame along chepaklang ponlo bonta alangli arkoe chikloni phai ke thomarni keso Patan pigajok Dimapur Nikos Hospital along an keso peklang damlo bonta kopai kelang no jok aju por phai sir ke brachitim apor alangli sangtet jutkoksi amek chilo Karlitang Emmanuel Tiso ahem saphapani wairong piarong amikar sarthi Tiso asopo akibi iglo lapen alangli ke claim kachirap dun bom lake Karbi Hills Life lapen NN Warta along si claim dun bom alangli kachewo ahut achor majuli singnarpi asopo inut asupi banghini lapen adonara patuma phan chepa mote kanglo
alang likhat khati press club along publicity secretary apotsi arkoi ni phai pli ani gang sam por phai por khat khati press club atum chepatir piponsi lahorijan pwd ibia hemalong kachiki moasai padopon khat khati press club amai phu anante rang pen japonsi malom so por kachiki mo padoponsi milur chekai ponsi alang likar jong aphan ahirjume hang pipon Bokajan pen anantirang Karbiang Long Live. Khatkati Police Station angkang kidamtang arkoi ni phaipli anikang sampor phai pho apor malom Khatkati ME School thingno National Highway thongkep resirkep atowar pialong humni bolero hejan kachetong ahiring tangrak anpinlo. Birta kirip dunlong atengki ihum Dimapur anat ke pangno NL07CB 9721 pen ihum Bokajan anat ke pangno AS12Q 3492 atum nat nata kipachat thekti ajoksi towar piang bong amat kachitong tahai pusi ke thek dunlong atum pachini Birta kitok boma porahut anki kithi ke janga Birta longpon pelang arenga huge so tuma phan towar kidam ke wanga tum tong sekot pen Dimapur Nikos Hospital along an pon luputa pachini pon halapu khatkati police atum Birta ke long pen adim pali dunsi kachetong abolero humnia phan ingthur ponsi khatkati raikoma sakhia hemalong an pon de luputa pachini pon thu Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Ok Chungpran ULFA Independent Pradesh Barua phan Monsam Kachingwai along Kiwangji phan Assam Sarkar pen Monsam Adonri Kangpu pon angbong Kamatapur Liberation Organization Heleke ot asong atum pen Monsam alamdon kachetok ponji phan Birta kemi keklang thu Risim kangtang ke ot Kamatapur Liberation Organization KLO asong pen Central Government angbong Monsam alamdon kachetok ji phan apor tebok hetanglo Bangso Monsam alamdon kachetok pon along Kamatapur State ki Singpon Jia Birta Klangpon India wai kang Kamatapur along pu thot long rikimi kikim kerangasai ke pangdang ponjia phan do de sangse anpinlo Birta ke long pona ting polote bangso cheklo arkoni phai inkwara truck aprang ke pachun ponjia lamdo Kamatapur State ke Singjia phan Assam along riarlo district pho phai parlopon po Karbiang Long Life pen Birta ke long do na ting ke Kamatapur State ke Singjia phan map ka son se asai pachun pon etlo Assam West Bengal apen Bihar along le phelang ke ongdong la solong ri ke sengpon along parlo pon po Ajak dingklu yaning kan pen ke hang kache song pon Kamatapur State aparman alang litum ke hang ke mon e along bangso cheklo ni phai inkora sir ke bang bong ke pachun PG ang dengsi klang pon tanglo Bangso puthak non ke wangji ni phai ner ke pen ni phai kep arkoi cheklo Kamatapur Progressive Party atum pen Home Ministry ang bong kachingwai ahong klama mo ding pon po Kamatapur State kikim kedang pon igja phan Assam along riar lo pen district pho West Bengal along pen district hini anparta Bihar State along pen abang district hini aphai Kamatapur along si parlo pon lo Lasong bong ison alam donatu Karbiang Long alam le langdam pulote hempreg alam ke aphi alam lo Kidotang Karbiang Long Autonomous Council ajakong anta dispura long an pon etlo bonta Karbiang Long Autonomous Council ke jabom CEM Dr. Thuliram Ronghang alangni ke hang dunji ajakong avidet loma Dr. Himanta Biswa Sarma aphan jong hele CEM Ronghang asang ho alangli kroista Karbiara aphan ke thangnara le kawyang thek klang ik pamilo News Desk Report Karbiang Long Live Tangte Pinya Adap Abirta ke lapuan si kang ton pon iglo